Ndikulandireni pano pa Mikoko TV YouTube channel, ndipo pakutha pa tsiku la lero mukhala mutadziwa makampani otchuka muno m'Malawi omwe akupanga phindu lochuluka kwambiri. Koma tisanatero, kumbukirani kupanga subscribe channel kuti zabwino zomwe tikukonzerani pano zisakuphonyeni. Lero tikhala tikukuwuzani mndandanda wa makampani otchuka amene akupanga phindu lochuluka muno m'Malawi kuyambira pa namba 10 mpaka pa namba 1. Ndipo tisachedwe, pa namba 10 pali NBS Bank yomwe yakhala ikukula mofulumira komanso imapanga ndalama zambiri muno m'Malawi. Kampani iyi ili ndi ma branch ake ochuluka kwambiri muzigawo zonse za muno m'Malawi. Pa namba 9 pali kampani ya Old Mutual Malawi, kampani imene imapereka ma insurance ndipo komanso ma pension services. Kampani imeneyinso ndi yayikulu kwambiri muno m'Malawi. Kuchoka pamenepo tipite pa namba 8. Pa namba 8 pali bank imene timati Standard Bank Malawi PLC. Ndi banki yayikulu kwambiri yomwe ikupanganso phindu lochuluka kwambiri muno m'Malawi. Mndandanda ukupitirirabe, ndipo pa namba 7 pali kampani ya Castel Malawi Limited, kampani yomwe imapanga mowa komanso imapanga madzi ndi zakumwa zina. Kampani imeneyi ndi kampaninso imene ikupanga phindu lochuluka kwambiri muno m'Malawi ndipo ikupezekanso muzigawo zonse za dziko lino la Malawi. Pa namba 6 pali banki ya FDH imene ndi banki yomwe yachita zazikulu kwambiri mu zaka zaposachedwapa. Ndi banki yayikuluso kwambiri yomwe ili ndi ikupezeka mu zigawo zonse mu dziko lino la Malawi. Mndandanda ukupitirirabe, ndipo pa namba 5 pali kampani ya Press Corporation Limited, kampani yayikulu kwambiri muno m'Malawi yomwe yakhala ili ndi nthambi zosiyanasiyana muzigawo zonse za dziko lino la Malawi. Pa namba 4 pali TNM imene ndi kampani imene ili ya ma network mdziko muno, ya mfoni za m'manja tere kuzo mmene tikulumikizana ena afe tikugwiritsa ntchito mafoni. Ndi kampani yayikulu kwambiri yomwe ikupikisana ndi Airtel muno m'Malawi. Pa namba 3 palinso kampani ya ma network imene timati Airtel Malawi. Ndi kampani yayikulu kwambiri ya ma network imene ikupezeka muzigawo zonse mdziko lino la Malawi. Pa namba 2 pali National Bank of Malawi, muchidule timangoti NBM. Ndi banki yomwe imapeza ndalama zambiri kuchokera ma banking services ake. Pa namba 1 pali Illovo Sugar. Iyi ndi kampani imene imapanga sugar, imagulitsa sugar komanso imapeza phindu lochuluka kudzera mukugulitsa sugar mdziko lino la Malawi komanso maiko ena akunja.